Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, atubu ilaih. Biniatul qabul wa tamami kulli sulh ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallallahu alaihi jami'al ibadil kiram was-sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'ina ila midin khususan Rasulina Hasan al-Basri wa Sayyidina Junaidil Baghdadi wa Sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa Sayyid Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa khalifatihi wa Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa Syekhina Murabbi Arwahina Mursyidina Syekh Muhammad Zuhaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa farahim samil arwah jami' masyayikhina mu'allimina wa abaina ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zal huquqa lana ajma'in sallallahu jami' ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat anna Allah al-karim يتوسعنا توسعا برحمة المغفرة وعلى كل نية نصلي إلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الصدقة أفضل؟ قال أنت صدق وأنت صحيح شحيح تأمل البقاء وتخشى الفاقة ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. Wasu'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya orang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayus sadaqati afdalu, sedekah apa yang paling afdal? Qala anta saddaqa, bahwa bersedekah engkau, wa anta sahihun, hal keadaan engkau sehat, syahihun, sayang dengan harta. Syahih itu syuh kan bakhil, asyuh al-bukhlu, sayang dengan harta. Ta'mulul baqa'a, berangan-angan berkekalan, artinya berharap masih panjang umur. Wa takhshal faqata, dan engkau takut miskin, takut fakir. Wala tumhil, dan jangan engkau menunda-nunda, hatta idza balagatil hulqum, sehingga apabila roh sudah sampai ke tenggorokan. Qulta li fulan kadza, maka engkau berkata bagi si fulan sekian, wali fulan sekian, dan bagi si fulan yang lain sekian, wali fulanin kadza wa qad kana li fulan, dan bagi si fulan sudah ada bagi si fulan. Ada orang bertakun lawan Rasulullah, ayu sedekah, sedekah jenis apa, sedekah nang kaya apa, nang paling afdal. Lalu Rasulullah menjawab, anta saddaqa, bahwa engkau bersedekah. Itu asalnya tata saddaqa, malah jadi dibuangi taknya, jadi itu fi'il mudhari. Wa an tata saddaqa asalnya itu, cuma bila nyata tata dua buting tak itu boleh dibuang sebuting untuk meringkas. Anta saddaqa, bahwa engkau bersedekah. Wa anta sahihun, engkau dalam keadaan sehat. Syahihun, itu sifatnya masih sayang benar lawan harta. Ta'mulul baqa, engkau berharap, berangan-angan, berkekalan, artinya mengharap masih lawas hidup.
Jadinya ada kayak itu tulah maksudnya orang sudah tuha gagaringan kada nang parlu ditukar apa lagi juga kada ada keperluan apa lalu bahasa dakah bagus saja bang kayak itu. Tetapi sebenarnya nang lebih baik, lebih afdal tuh orangnya masih anum, masih sehat, sayang lagi lawan harta, dan inya merasa umur masih panjang lagi. Jadi maksudnya banyak biaya diperlukan lagi. Nah ini nang dimaksud di sini. Wa takhshal faqata, dan engkau takut fakir, artinya banyak lagi tanggungan, banyak kewajiban, banyak urusan, namun disedekahkan di situ godaannya besar. Dan umur masih anum lagi, awak masih sehat lagi, masa depan masih panjang lagi, dan tugas banyak, tanggungan banyak. Tetapi malah pada saat itulah bersedekah paling bagus, paling banyak pahalanya. Wala tumhil, jangan engkau menunda-nunda bersedekah. Jadi kesimpulannya aja nah bersedekah itu makin cepat makin baik. Jangan dibiasakan menunggu kaina. Kaina itu maksudnya ya macam-macam kaina yang sudah banyak duit. Nyibah nang ukuran banyak itu kan relatif tah. Artinya kadada pastinya berapa banyak, nang 1 juta. Anggap belum banyak aja lagi hendak 2 juta kayak itu seterusnya. Jadi nang penting seapa ada tadi, takana sedikit ayo sedikit, takana banyak-banyak, jangan kaina-kaina. Wala tumhil, jangan engkau menunda-nunda sedekah. Hatta idza balagatil hukum. Jangan sampai karena ketika sudah parak benar mati, maksudnya ini balagatil hukum. Artinya roh sampai ke tenggorokan sudah hanyar, karena pada waktu itu berucap ultah, lalu engkau berkata li fulan kadza. Nah ini harta aku najurung kasih tok sekian, wali fulan kadza, bagi si fulan pulang lisan si anu saito, wa qad kana li fulan, dan bagi si saikong pulang itu sudah menjadi nang ini bari, nah itu kada usah itu sudah, nah ini belum. Hanyar maksudnya hendak berbagi-bagi. Kayak itu ya, walaupun itu bagus saja pang, boleh aja tah, cuma balain nilainya lawan nang masih sehat, masih sayang lawan harta, masih banyak keperluan. Nang jelas tadi memang nafsu di situ atau godaan lawan nafsu, melawan lawan syaitan itu berat. Makanya di dalam Al-Quran, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah itu kata-kata itu, nah mimma tuhibbunnya itu. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi. Nah itu kata-kata tuhibbun, hubbihi. Kita tuh masih sayang lawan harta. Kenapa? Maka sayang karena kita memang parlo juga, kan banyak lagi keperluan kita kayak itu. Nah tetapi pada saat itu dipaksa dilawan bersedekah. Cuma kan kayak ini inilah ngarannya akhlak pemurah. Akhlak ada di dalam hati, hanyar kawa ma'amalakan nangka kayak ini apabila di hati kita itu ada akhlak pemurah. Lalu pemurah itu tadi artinya kita ya walaupun tasakhi lah dahulu atau dipaksa-paksa pemurah. Akhlak itu adalah buah daripada iman. Akhlak adalah buah daripada iman. Bahwasanya yaitu iman itu percaya, keyakinan di dalam hati, kepercayaan dengan apa-apa ujar Allah, apa-apa ujar Rasulullah. Di antaranya iman tadi yang penting kita tanamakan supaya menimbulkan pemurah, penting ditanamakan di dalam hati, yaitu bahwa nang kita bariakan sabujurannya kada dibariakan, sabujurannya dikirim ke akhirat, disimpan, ditabung. Sudah kita pelajari pada pengajian nang lalu, bersedekah sabigi kurma aja, kurma itu di apa ngarnya dijaga, dipelihara oleh Allah sampai kena di akhirat menemui kurmanya sekalinya tuyukannya sudah kayak gunung. Kayak itu berkembang, artinya karena di akhirat kita model kayak kita bersedekah kayak binatang, kita maklum aja ya kalau lah binatang berkembang, kita asalnya saikong kambing sekalinya jadi 100 sudah wayah ini kan berenak sekalinya. Bukan hanya itu kurma, engkah duit kah kita sedekahkan, duitnya salambar aja sekalinya sudah berapa lemari kabetannya hibak. Nah kayak itu tuh Allah mengembangkan itu arti wayurbi as-sadaqat, Allah mengembangkan sedekah.
yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqah. Jadi ada orang cara berpikir dunia. Nah ini bedanya orang beriman lawan orang kada beriman. Orang dunia itu berpikir kalau duit hendak berkembang itu salah satunya adalah dengan mengerjakan riba. Jadi duit misal ada 1 juta dihutangkan, nah kaina bayar 1.100.000, bayar 1.200.000 dan seterusnya, bedanya kada bayar lalu tambah lagi bunga berbunga, bisa aja karena jadi 2 juta, jadi 3 juta, mantok 1 juta. Itu pandangan manusia secara zahir. Adapun ketika diberiakan itu pandangan mata kita habis. Nah, lalu secara zahir orang lebih memilih riba tadi, amun hendak berganda-ganda kan kita kadahapun bersedekah. Nah, tetapi kita ini bisa dilajari tadi, ini maksudnya iman. Iman itu adalah nang kada dilihat oleh mata, bahkan di luar kemampuan akal. Mata kada kawa melihat, otak kada sanggup memikirkan, tetapi kita percaya. Dan jadi makanya iman ini kada kawa dipaksakan. Iman ini semata-mata karunia Allah. Diberikan iman kepada siapapun yang dicintai Allah, karena kita kada kawa menjelaskan bilanya hendak percaya kada, maka orang bilanya kada dapat hidayah, kada beriman, kada percaya. Mana buktinya aja nya? Ayo beri penjelasan secara akalnya, kada kawa, ini kada kawa, di luar kemampuan panca indera, kada kawa menangkap, akal kada sanggup memikirkan. Nah, makanya iman ini diberikan Allah hanya kepada orang yang dicintainya. Nah, jadi amanya kita nih kawa percaya, alhamdulillah aku termasuk orang beriman. Nikmat yang paling kenal adalah nikmat iman. Nah, jadi sebagai contoh tadi dipadahkan yamhaqullahu riba, dibinasakan, dihancur oleh Allah riba. Jadi bukannya mau untungakan tadi di dunia aja tuh sudah hancur. Riba itu kada ada orang yang sugih, nyaman, makmur, sejahtera dengan riba, kada ada. Nang ada kebangkrutan, kesakitan hidup. Dan ini sudah dibuktikan. Berapa banyak sudah orang nang terlilit hutang dengan gara-gara riba, nang rumahnya, kendaraannya disita, kehabisannya kada kawa lagi. Banyak benar nang gajinya tinggal kartu slipnya aja lagi, bahkan masih kada cukup. Banyak benar, terlalu banyak kalau kita hendak melihat di sekeliling kita. Ya walaupun tadi hanya banyak aja nang bermata, tapi kada melihat, berutak tapi kada berpikir ya kalau lah. Jakanya melihat mana ada orang nang makmur sejahtera dengan riba. Aturannya jaka berpikir berdasar bujur Allah Ta'ala. Yamhaqullahu riba. Jangankan ampun saurang kehabisannya, ampun mintuha. Tergadainya disita orang juga ya kalau sampai ampun orang lain dah. Paniknya sudah kayak itu kada tahu ampun saurang. Ini gara-gara ini tadi Allah sudah memadahkan. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqah. Sekalinya ketika kita banyak bersedekah, bertambah-tambah harta, dimudahkan Allah dari jalan mana-mana. Nah, kayak itu sekalinya itu dasar bujur. Walaupun kita kada kawa menjelaskan secara ilmiah atau kayak apa, cuman nang jelas kita membuktikan dasar Allah bujur, Rasulullah bujur, kayak itu aja tuh bagi orang nang iman tuh kayak apa aja itu anunya. Penjelasan ilmiahnya kada kawa, ini kada kawa diilmiahkan, ini ngarannya iman. Silahkan dilaksanakan dan kita akan membuktikan. Nah, kayak itulah kainan yang lain-lain lah. Bahwa Nabi kita melihat karena di dalam neraka macam-macam siksaan. Apa itu ujar Nabi? Itulah orang yang makan riba. Ya kalau lah macam-macam jenis siksaan. Ya tinggal percaya kada percaya aja lagi. Artinya di dunia sudah sakit, di akhirat lebih sakit lagi. Kayak itulah orang yang makan riba. Nah, jadi tadi iman tadi yang penting benar tah, bahwa bersedekah itu adalah menguntungkan gasan kita. Nah, di dunia keuntungannya sudah dirasakan, dan yang utamanya karena memang di akhirat. Wa qad qala yauman, wa qad qala sallallahu alaihi wasallam yauman li ashabi, dan telah berkata Rasulullah pada suatu hari bagi sahabat-sahabatnya, tasaddaqu, anda fajalah Nabi kita nah, tasaddaqu kayak itu aja tak. Cuma sahabat itu bila mendengar kayak itu langsung aja
bersedekah. Jadi Nabi rajin benar tak menyuruh sahabat bersedekah. Pernah kisahnya hari raya mau khutbah Nabi kita kan ketujuh di dalam di masa itu toh Nabi kita bila hari raya itu di lapangan ya, kalau lah di tempat nang luas itu tuh. Dan nang pertama mungkin karena syiar zaman itu tuh lah syiar ngaranna tah. Kemudian nang kedua hari raya itu tak banyak mungkin orangnya tah karena bibinian lalakian kan. Lalu ada pemuatan artinya lalu di lapangan. Lalu Nabi khutbah. Cuma karena banyaknya jamaahnya itu bibinian di belakang, lalakian di muka. Itu nang mendengar tuh lalakian aja, nang mendengar khutbah Nabi itu bibinian kada sampai karena kada ada alat pengeras suara kayak ini Bang. Sudah tuntung Nabi kita itu langsung turun, langsung ke belakang, itu diulang Nabi lagi sekali khutbahnya di belakang, pulang di tengah-tengah bibinian. Sampai kayak itu. Nah, apa isinya tadi khutbah Nabi? Ya ini tadi menyuruh bersedekah. Kayak itu aja kesimpulannya isinya tah. Itu kisahnya kada salah itulah Abdullah ibnu Mas'ud itu nang mairingi atau ulun kada ingat antara dua namanya kada Abdullah ibnu Mas'ud Sayyidina Abu Hurairah. Mairingi itu lawan angkat gamis gitu nah, jadi baju gamis diangkat gitu nah. Masing-masing bibinian itu ada nang gelang dipaco utas dipaco ada nang duit-duit itu dibuat kah bajunya Abdullah ibnu Mas'ud tadi itu langsung praktek bersedekah itu langsung diamalkan. Ansang kabaretan melalui membawa ini nah. Nah, itu kisahnya terjadi kayak itu kelakuan sahabat-sahabat Nabi kayak itu lagi bari cara Nabi. Gasan agama maksudnya tuh kada gasan pribadi tuh kada gasan agama. Jadi membawai orang supaya bersedekah. Siapa nang untung nah ya kita nang bersedekah juga nang untung. Secara zahirnya kayaknya agama kita maju ya kalau lah anda nang untung kita ini akan berganda-ganda kayaknya di akhirat. Apalagi nang amal jariah ngarannya tuh amal jariah itu kan ilmu nang 3 macam itu terutama ilmu nang bermanfaat sedekah jariah ngarannya ya kalau lawan waladun saleh yadullah itu luar biasa karena mbahnya di dalam kubur cuma ini masalahnya beiman kada beiman aja lagi percaya kada percaya aja lagi orang masuk kubur lalu kuburnya tadi menjadi satu kebun daripada kebun surga. Rami bener, dasar rami bener kisahnya kayak itu aja tuh kada kau lagi kayak apa kan ngaran rami bener lah. Jauh daripada sarami-raminya di dunia kayak itu aja tuh rami lagi di dalam kubur. Karena di situ Allahumma abdilhu daran khairan min darih. Rumah lebih baik daripada rumah. Seapa aja bagusnya rumah di sini tetap lebih baik daripada rumah di situ. Wa ahlan khairan min akhlih. Seapa aja baiknya kekawanan kita keluarga kita tetap lebih baik nang di situ. Bahkan wa zaujan khairan min zauji. Rami benar. Dikuburakan ada nang siang ada nang malam. Anggap ini seseorang kisahnya dikuburakan siang. Rami benar. Menjelang malam hari tiba-tiba aja datang malaikat, ujar malaikat pian dipindah. Ini perintah dari Allah ke sebelah. Ujar orang ini bolehlah aku hendak samalaman di sini, isuk aja pindah. Kenapa makapian hendak bermalam di sini? Aku hanya merasani siangnya rami benar belum tahu kayak apa raminya malam di sini. Kada kawa ujar malaikat pian pindah demene juga pian malam di rumah di istana nang sabuting di kebun nang sabuting. Di situ lebih baik daripada nang di sini. Maka dipindahlah dasar sekalinya lebih baik daripada nang tadi. Rami benar malamnya tadi menjelang siang tiba-tiba datang malaikat pian dia disuruh pindah pulang ke sebelah lebih baik daripada di sini. Ujarnya biar aja isok aja malam kain aja pindah aku hendak merasani siangnya di sini kada ini perintah pian pindah kayak itu berulang-ulang lah. Sehingga kada ada merasani nang siang malam di satu kebun tuh kata kamu kada siangnya aja nah ini malamnya aja di sini siangnya sini malamnya pindah terus. Lalu ngapa kisahnya itu tadi tuh? Itulah karena derajatnya semakin tinggi di sisi Allah itu buah daripada sedekah jariahnya, buah daripada ilmu nang bermanfaat nang pernah diajarkannya. Itu adalah doa daripada anak-anak saleh nang mendoakannya. Jadi model dari satu sisi tadi kada puas lagi padahal dapat nang lebih baik, dapat nang lebih, dan itu sampai hari kiamat. Karena mengalir kan itu kan beampian tadi sampai hari kiamat artinya sampai kapan aja dimanfaatkan orang amal jariahnya tadi itu akan merasakan
Paribasanya nang sampai hari kiamat sekalipun ya sampai hari kiamat, ada nang sampai 100 tahun. Kan pentingnya itu teman kita paham. Jadi salah satunya ini sedekah ini ya, kalau lah sedekah ini. Namun yang lain mungkin berbatas tadi, kalau anak mungkinnya anaknya matian, habislah tamandak lah sudah di mana karena mengalirnya ya kalau lah. Nah, tetapi sedekah ini bisa kita jika kita umpat ma'ano masjid ya kalau lah, baulah pesantren, baulah langgar, majelis taklim macam-macam itu kan bisa ratusan tahun. Sasak samin aja tuh ya kalau lah berapa itu dipakai. Cuma kakainan tadi nah supaya menggemarakan kita aja Nabi bahari kayak itu tuh digemarakan gasan sahabat-sahabat juga, lalu kayak itulah sahabat-sahabat tadi kada berpikir 2-3 kali lagi atau belumnya sudah disuruh Nabi bersedekah langsung lah. Nah, waqad qala sallallahu alaihi wasallam yauman li ashabi, ujar Nabi, tasaddaqu, bersedekahlah kalian. Faqala rajulun, lalu berkata seorang laki-laki, inna indi dinaran, sesungguhnya di sisiku 1 dinar. Artinya bahasa kita, ulun ada wahai Rasulullah baisian 1 dinar, hendak ulun sedekahkan. Kamana ulun menyedekahkan? Faqala anfiqhu ala nafsika, nafkahkanlah dia 1 dinar tadi ala nafsika, atas diri engkau sendiri. Nah, jadi ada bersedekah tapi gasan diri seorang. Pertanyaannya nah, bapahala kadakah kita nih bersedekah gasan diri kita seorang, kita tukarakan makanan, misalnya tukarakan nasi bungkus, aku hendak mentraktir, siapa nang ditraktir, aku seorang. Bapahala kadakah? Jawabannya bapahala sebagaimana kita mentraktir orang lain. Kita jadi bersedekah gasan diri sendiri bapahala. Jadi amun kita mentraktir kawan pang tadi kita yuk makanan kena aku membayariakan, lalu masing-masing nasi sabungkus seorang, banyu cangkir seorang, itu kita dapat 2 pahala, pahala gasan kita sabuting, pahala gasan kawan sabuting. Ini kadang-kadang tadi anggapan bahwa nanggasan kita tuh kada berpahala karena kita seorang nang memakan. Padahal berpahala juga. Nah itu nang penting tuh. Setiap makanan nang kita makan, setiap minuman nang kita minum, asal niatnya bujur. Anggasan apa garang niatnya tadi? Niatnya nih awak ini naiknya hendak beribadat. Mudah-mudah kayak awak orang aja anggap tuh ini hendak beribadat dan ini perlu makanan, lalu kita beri makanan, ini gasan menolongi ibadatnya. Dapatlah kita pahalanya. Kan itu nyamannya orang Islam, nah itu nyamannya orang beriman. Kan kita menolongi, ini tahu orang Islam, orang beriman. Kalau tadi tuh nang kita traktir tuh, kayaknya beribadat, amunnya maksiat kita menolongi berdosa. Kalau kita umpat berdosa, kalau kayak itulah jual lawan diri kita tuh, amunnya kita memberi makan minum gasan maksiat berarti berdosa. Sebagaimana apabila gasan taat berpahala. Jadi yang pertama tadi anfiqhu ala nafsik, nafkahkan itu untuk diri engkau sendiri. Dan ini artinya urutan pulang ke urutannya nang pamulaan memang diri kita dahulu nang diutamakan. Ayo mungkin kita orang lain lalu seorang kelaparan misalnya, itu kan ngalih karena kita bacari labihan daripada kita. Yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa, kalau di dalam Al-Qur'an yas'alunaka madza yunfiqun, mereka bertanya kepada engkau apa yang dinafkahkan, qulil afwa, katakan yang lebih daripada keperluan engkau. Jadi yang pertama berarti diri seorang dahulu hanyar labihan, hanyar bersedekah ka lain. Kemudian apa lagi? Faqala inna indi akhara, sesungguhnya bagi aku ada yang lain. Artinya ulun ada lagi dinar nang lain, nang gasan diri tadi sudah gasan diri seorang. Ulun maksud ulun tadi nah ada 1 dinar tadi gasan nang lain. Qala anfiqhu ala zaujatika, nafkahkanlah atas istri engkau. Amunnya ada lebih pada 1 dinar tadi tugasan bini, ujar Nabi pulang bapahala juga pulang, artinya tuh gasan bini itu memberi nafkah gasan bini. Qala inna indi akhar, sesungguhnya bagi ulun ada nang lain, artinya itu sudah maksud ulun tadi ini lebih gasan ulun sudah, gasan bini sudah. Qala faqala anfiqhu ala waladika, nafkahkan atas anak engkau. Jadi gasan seorang, gasan bini, gasan anak. Qala inna indi akhar, sesungguhnya bagi ulun ada nang lain lagi. Qala anfiqhu ala khadimik, nafkahkanlah atas khadam, pembantu engkau.
Qala inna indi akhar, sesungguhnya bagi ulun ada yang lain. Qala sallallahu alaihi wasallam anta absaru bihi. Nah kalau sudah lebih daripada itu, ini keluarga isi rumah ngarannya tadi sudah tuh. Anta absaru bihi, engkau lebih mengetahui dengan dia. Artinya siapa yang lebih pantas. Nah, lalu artinya pilihlah yang betul. Ini nang wajib-wajib dulu tah, nang tugas utama atau menang lain. Ayo kan silakan lihat deh. Siapa yang akan melihat lebih memerlukan. Ya, ada di dalam hadis yang lain juga itulah ada sedekah tadi, atau sedekah nih macam-macam kita nih bersedekah gasan, bahkan ada disebutkan dinarun anfaqtahu fisabilillah, ada dinar nang engkau nafkahkan di jalan Allah, kemudian lagi ada dinar nang diberikan kepada fakir miskin, ada dinar nang diberikan kepada anak yatim, ujar Nabi, ada dinar nang engkau berikan kepada keluarga engkau. Itu fa afdaluha dinarun anfaqtahu li ahlika. Itu dinar nang paling afdal di antara sekian banyak itu adalah nang engkau berikan kepada keluarga engkau. Nah, maksudnya jangan sampai karena kaliwate nah paling harap dari segi hukum aja kan jelas saja sudah, nang ini fardu ain, nah ini wajib, nah nang ini sunat, wajib lawan sunat jelas benar, lebih utama nang wajib. Bahkan ada orang hendak memberikan sesuatu kepada anaknya seorang, lalu minta lawan Nabi jadi saksi. Ini anggap ulun ada beisian paumaan enggak atau napa kalah atau tanah kabun, lalu hendak ulun beriakan lawan anak-anak, lalu mangi Rasulullah ulun hendak harta ini hendak ulun beriakan lawan anak ulun minta biar jadi saksi. Nah apa ujar Nabi? Anak ikam adalah lain pada si ini, ada lagi lah, ada ikam bari jualah, ada. Aku jan Nabi kada hendak jadi saksi karena ini adalah sesuatu nang kada adil. Aku kada hendak menjadi syahidul zaurin, ngarnya saksi nang zalim. Dan sampai ke itu Nabi kita. Artinya apa? Artinya masih ada lagi nang perlu dibari. Anak saiko hanyar dibari, bari lagi anak kedua, bari lagi anak ketiga, bari lagi anak keempat. Hanyar kayaknya kita bari-bari lain. Ini saiko aja hanyar dibari tau, kada adil lagi ujar Nabi, artinya perlu lagi anak-anak nang lain, atau menyendak juga diracak-racak bagi anak 5 tadi bagi 5 sudah kayak itu tuh berataan deh. Nah itu Nabi kita kayak sampai kayak itu tuh memperhatikan keadilan Rasulullah. Nah, jadi makanya tadi itu urutan kayak itu, nah gasan diri ikam dulu, gasan dini, gasan anak, gasan khadim. Hanya sudah ini ayo lihat pulang itu sudah cukup pelajaran tahu kayak ini kah susunannya. Berarti karena ada nang taparak, ada nang tajauh, nang taparak badahulu, ada nang taparak hubungan keluarganya, lawan nang tajauh, nang taparak badahulu kayak itu seterusnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la tahillu sadaqatu li ali Muhammadin innama hiya awsakhun nas. Tiada halal sedekah, maksudnya zakat, li ali Muhammadin bagi keluarga Nabi Muhammad. Innama hiya awsakhun nas, hanya saja dia adalah kotoran-kotoran daripada manusia, maksudnya daripada harta manusia. Cuma ulama itu menyebutkan apabila di satu zaman itu kada ada lagi khumus 1/5 yang disediakan gasan keluarga Rasulullah, mereka boleh mengambil zakat. Nah, jadi seperti di negara kita wayahin. Jadi zaman kita wayahin kada ada lagi 1/5 daripada rampasan perang ya kalaulah, atau daripada jizyah, tabusan orang non muslim yang tinggal di daerah itu, kada ada lagi bagian gasan ahlul bait, maka mereka boleh
mendapatkan daripada zakat. Dan itu ujar ulama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ruddu madzammatas sa'ili. Tolaklah celaan orang yang minta-minta pengemis, walau bimisli ra'sit ta'iri minat ta'am, walau dengan seumpama kepala burung daripada makanan. Jangan sampai orang yang meminta-minta lawan kita mencela karena kita kada memberi. Ya ke bahasa kita tuh jangan sampai kita ini dimamai walau begarunum seorangan aja tuh besar pamalar bener misalnya aja kayak itu oleh orang pengemis. Jadi celaannya itu ditolak dengan pokoknya diberi napa nang ada walau sakadar bari makanan halus bener sedikit bener makanannya kayak kepala burung burung napakannya lah nya burung macam-macam juga ya kalau iya napa yuk sabigi pintol ya kira-kira lah kayak kepala burung lah halus atau napakah lagi tuh wadai halus atau kurma sabigi ya Allah modelnya kayak itu tadi. Lalu ini ada orang minta-minta kita kada ada nang libari-bari juga. Nah lalu nah minta maaf benar lah aku iniannya nang ada nah memberi mudahan kayaknya ada pulang kan jadi inggih jadinya terima kasih. Nah itu berartinya kada bawa mama ya kalau lah amunnya kada dibari tadi tah apalagi kasar bisa aja kayaknya sambil buliknya apa-apakah itu dihindari kayak itu. Jangan sampai ada orang yang mencela lawan kita gara-gara kada kita bari. Nah itu maksudnya tadi. Nah, mungkin wallahu alam kita kada tahu tuh ada tuh bahayanya celaan-celaan itu. Kan boleh jadi kayaknya nyaman doakan kejahatan lawan kita. Pemalar benernya mudahan susah salajur kan nauzubillah sampai doanya boleh jadi kabul. Nah kakak itu tadi jadi amunnya kita bari tadi nya kada batah mendoakan kejahatan dah. Nah apalagi tadi dengan kata-kata yang baik juga pulang. Nah boleh jadi kayaknya didoakannya dengan kebaikan gesan kita. Jadi ini maksudnya tadi ruddu tolaklah mazammatas sa'il celaan orang yang meminta. Nah kayak apa supaya ini jangan mencela itu maksudnya walau bimisli ra'sit ta'ir walau dengan seumpama kepala burung itu perumpamaan meraja panghalus benar artinya ta. Minat ta'am daripada makanan. Kan paribasanya kan model sapanggal atau sakibit wadai itu asal ada aja nama apa bener kada denang dibebariakan ini aja nah memberi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam law sadaqas sa'ilu kalau benar orang yang meminta-minta inya mungkinlah ngalih mencari orang minta-minta ini nang benar-benar memerlukan. Inya jakai arti benar tuh inya dasar bujur parlo. Inya nih misal kada ada makanan sedikit-dikit tah gasan dirinya lawan gasan anak bininya lalu inya minta. Mintanya itu maksudnya saparlonya aja tadi inya parlo misalnya aja 10.000 atau 20.000 lalu inya meminta. Bila inya biasanya bila sampai ke parluan ampihnya. Jadi pada saatnya meminta di saatnya parlo tadi dan dibatasinya sampai kepada keperluan itu ngarnya inya meminta bujur parlo. Tapi kan nang banyak itu tadi sudah cukup aja tapi ketika ada orang anu bari minta pulang simpan pulang sampai hibak wadah itu sebenarnya kada bujur parlo lagi bahkan kadang-kadang boleh jadi nang meminta itu lebih banyak duitnya daripada nang dipinta. Nah, nang di rumah ini bisian duit 10 ribuannya misalnya tuh lalu ada minta diberiakan 1.000 atau diberiakan 500 adanya mungkin sudah 40-50 ribu bisian. An itu kada bujur ngaranna tah. Nya kada bujur. Ya walaupun itu urusan nya kayaknya di akhirat lah. Ada kita kan wa masa ila falatan apabila orang minta jangan dihardikan. Bari tadi walau sakadar kayak kepala burung tadi itu bagi kita ada pendinya tadi. Itu urusan nya kan makanya banyak benar kayaknya orang minta-minta tuh nang menyesal di akhirat. Dan karenanya lebih daripada sakadar keperluan tadi. Ini nah seandainya tuh inya bujur dasarnya parlo lalu inya minta lalu ditolak kurang nah ini pulang padahal kawa memberi pulang nah kawa memberi tapi kada hendak memberi padahal nang meminta ini dasar bujur parlo. Lau sadaqas sa'ilu kalaulah benar orang yang meminta-minta maaflah man raddahu tidak akan pernah beruntung orang yang menolak akan dia.
nganarnya rugi benar toh itu ya. Nah, apakah kena nang didapatakan tuh boleh jadi di dunia sampai di akhirat karena inya sudah mengecewakan orang nang memerlukan. Dan jadi kita makanya cara memandangnya tuh kayak itu. Cara memandang ketika ada orang minta-minta. Kemudian sementara kita ada beisian, kayak itu aja tuh lah kita ada beisian. Kalau ada orang minta-minta, itu jangan kita sekadar memandang ini orang meminta-minta, ini bujuran parloka kadakah kayak itu. Kita melihat bahwa ini Allah sebenarnya nang menggerakkan di balik semua ini. Nah, ini tauhid, ini iman ngaranna. Jadi Allah Ta'ala memberi labih, didatangkan oleh Allah seseorang nang meminta lawan kita. Tugas kita lah menjurung, berarti memang ini ujian Allah sebenarnya dijurung balabih. Berarti ketika labih daripada keperluan kita, berarti ini gesan sekalian. Makanya ketika ada orang meminta, oh berarti Tuhan menyuruh aku jurung ke sini, jurung lah. Walaupun seapa kita menjurung itu dengan pertimbangan kita, amnya kita yakin orang ini memerlukan ya sesuai keperluannya, amnya kata semampu-mampu kita. Bahkan kadang-kadang kita melihat orang ini kelihatannya sudah jadi kebiasaan meminta-minta, bahkan kita tahu banyak aja tetap kita beri walaupun kada usah menurutakan nafsunya, asal ada kita beri sedikit. Nah, cuma jangan menolak tangan kosong tadi supaya inya jauh kada didapat apa-apa daripada kita. Wa qala Isa alaihi salam man radda sa'ilan khaiban min baitihi, barang siapa menolak orang yang meminta-minta khaiban tadi ya sia-sia, maksudnya tangan kosong kada bapak oleh napa-apa, ditolak tuh kada dapat napa-apa, disuruh. Padahal maksudnya kita ada juga nalah nang kakaina namanya dasar kadada kan kada kawa kada betah atas salah kita kadada, makanya bilanya kadada tadi minta dengan kata-kata nang lemah lembut, artinya mohon maaf benar aku kadada nang diberiakan, kayak itu maksudnya adalah amunnya kena ada beberapa hari ke depan silahkan kena insyaallah aku beri kayak itu, atau didoakan mudahan ikam di lain dapat, maaf benar aku di sini kata kau memberi, cuma silahkan cari ke lain, aku mendoakan mudahan di lain dapat kayak itu arti napa qaulun ma'rufun. Qaulun ma'ruf itu perkataan yang baik, khairun itu lebih baik daripada min sadaqatin tatba'uha adza. Nah, ini ujar Nabi Isa alaihissalam, man radda sa'ilan, barang siapa menolak orang yang meminta-minta khaiban, gagal, kada berhasil, kada bapak oleh tangan kosong tadi, min baitihi, dari rumahnya, lam taghsal malaikatu, tiada napa ini meliputi, tiada mendatangi al malaikatu oleh malaikat, zalikal baita akan rumah itu sab'ata ayyamin selama 7 hari. Kada diparaki oleh malaikat rahmat 7 hari rumah itu. Orang yang menolak pengamis padahal kawa aja memberi. Kayak itu. Wa kana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, dan adalah nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yakilu wakala yakilu, mewakilkan. Nabi kada mau mewakilkan khaslataini, 2 sifat 2 perkara. Jadi artinya lain daripada ini bisa aja diwakilkan Nabi, disuruh nang lain. Tetapi kalau urusan 2 ini kada mau Nabi menyuruh nang lain, mesti digawi sidin saurang. Nah, urusan nang ini kada kawat diwakilkan, aku seorang makalahan. Ada 2 perkara, berarti 2 perkara ini penting untuk ditangani sendiri. Jangan orang nang disuruh. Walaupun kita juga anunya nang ma urusnya cuma meliwati orang, jangan, ini langsung. La yakilu khaslataini ila ghairihi, kepada nang lain. Nang pertama, kana yadau tahurahu bil laili wa yukhammirahu, yadau wa yukhammiruhu. Nang pertama adalah Rasulullah menaruh air untuk bersucinya di malam hari. Jadi Nabi menyiapkan banyu gasan bersuci itu sidin saurang, kada mau. Nabi itulah, walaupun ulun kada tahu persis bendanya barangnya ta, cuma mungkin aja kurang lebihnya lah kayak kendi atau kayak cucut. Ya kalau lah
Itu wadah banyu nang kaina dituang kaita tah dituang kaita nah lalu gesan baudo itu disiapakan Nabi saban malam itu. Jadi Imbah Isa itu sudah diisi den diandak den kaina malam bangun. Dan itu Nabi menyiapkan seorang kada mau menyuruh lawan siapapun isiakan banyu lah jako kena hendak bangun malam kada mau mesti Nabi seorang menyiapkan itu sabuting nang diperhatikan oleh keluarga Nabi. Kan pernah Sayyidina Abdullah ibnu Abbas kan pernah bermalam di rumah Rasulullah. Dan waktu itu mamarinanya Abdullah ibnu Abbas ini bini Nabi pulang nih kebetulan. Jadi Abdullah ibnu Abbas ini kan sudah bersabuku sekali lawan Nabi. Bini Nabi ini Siti Maimunah itu mamarina oleh Abdullah ibnu Abbas. Nah ini ading oleh Ummul Fadl oleh mamanya Sayyidina Abbas. Jadi lalu pada satu malam giliran tahu nih malam ini giliran Nabi di rumah Siti Maimunah. Abdullah ibnu Abbas masih kekanakan, masih halus, belum mukalaf lagi. Lalu bapadah lawan mamarina nih, cel ulun boleh lah bermalam di rumah pian malam ini boleh ujaran malam ini Rasulullah. Kena dipadahkan lawan Rasulullah padahkan ada nih kemanakan anak pemalam sapupo Nabi juga, an diizinakan oleh Rasulullah. Lalu bermalamlah bahkan di kamar Rasulullah ujar Sayyidina Abdullah ibnu Abbas salimut Nabi tah an bagian atasnya Nabi beserta bini Sidin, di bawahnya itu di bagian batis aku barabah. Jadi sasalimut lawan Nabi lawan bini Nabi. Lalu guringan cuma ini guringnya ini dasar sing hajar kata jenak juga atau amun guring wallahu alam tulah nang jelas tadi ketika sudah lewat setengah malam itu tiba-tiba aja lalu Nabi bapuat, lalu Nabi duduk, lalu musut muha sampai serinci-rincinya dikisahkan itu. Lalu napa yuzhibu an-nauma min wajih, dan Nabi kita itu menghilangakan tidur dari mukanya. Itu artinya kan rasa apa yuk rasa digusuk-gusuk mata nih supaya sigar kayak itu tokannya sabarat kalau lagi kita. Nah lalu Nabi diantaranya membaca ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladziina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan dan seterusnya. Itu diantara bacaan Nabi. Lalu sesudah itu lalu Nabi berdiri lalu mengambil tahur. Jadi tahur tadi ya ini tempat berwudu Nabi. Lalu Nabi berwudu. Lalu sambahyang Nabi kita. Jadi ujar Abdullah ibnu Abbas selalu aku pun batuntung Nabi baudu. Lalu diambil juga tadi pakas baudu Nabi masih ada sisanya lalu baudu juga. Lalu berdiri di belakang Rasulullah. Bahkan ditarik oleh Rasulullah ditatayakan karena ini kan beimaman nih masing-masing seorangan aja sambahyang tahajud. Tetapi imbanya sudah Nabi takbir aku mundur pulang biar kada pantas aku betatai lawan Rasulullah kan mundur kayak itu dan itu mahimungakan Rasulullah. Nabi betuntung betahun kan apa tadi ikam jar Nabi sudah kutatayakan dihiga maka mundur pulang kada pantas ulun betatai lawan pian kan walau sapupukna. Dan itu senang benar Nabi aja sampai diragap oleh Nabi lalu didoakan oleh Nabi Allahumma faqihu fid din wa alimut ta'wil. Itu kisahnya. Cuma maksudnya apa pelajarannya di situ? Itulah kalau di situ berarti Abdullah ibnu Abbas itu orang nang cerdas, nang pintar, hendak melihat kayak apa kelakuan Rasulullah langsung. Jadi di malam hari itu kan itu sulit tuh amannya kita hendak umpat di kamar Nabi hendak melihat kayak apa kan sulit. Jadi di situ makanya riwayat apa salah satu nang dikerjakan Nabi di malam hari itu Abdullah ibnu Abbas itu nang mengisahkan ini gawian Nabi. Dan kayak ini guring Nabi. Walaupun kayaknya ada dari bini-bini Nabi juga dari Siti Aisyah itu ada juga. Cuma ini untungnya nih Sidin melihat kayak itu sampat guring lawan Rasulullah. Cuma tadi sabuting di situ tadi pelajaran kita tuh Nabi menyediakan gesan baudo. Ya kita wah ini mungkin lah sudah zaman canggih ini jakanya nang bakran ya dipariksa bajunya kayak apa beisi aja kayak itu tuh menyebab ulam atau badrum atau beimbir dipariksa lah. Gesan kita bangun malam. Ini membangun malam juga tapi nya lah. Ya menyakadu bangun malam gesan bersubuh sama aja juga kan perlu bakami perlu kita berwudu ya Allah mau kada mau tak disediakan eta. Jangan sampai kayaknya bangun malam masuk ke WC bahira belum kasagetan parut. Untung bahira bajunya kada ada nanyar kuriak-kuriak. Orang membawa akan banyu beimbir tapak ini aja. Nyar mantok makan jaring macam-macam dia makan.
Sabuteng tadilah. Nah, kaila khaslataini ila ghairi kana yadau tahur ngarannya tahur. Tahurahu bil laili wa yuhammiruhu. Nah, ini penting juga pula. Jadi ketika Nabi kita menaruh tadi wa yuhammiruh itu ditutupi di atasnya ditutupi. Jadi jaka kaya cocot tadi batutup, jaka kaya imbir ditutupi. Barang aja lawan apakah lawan cipir kah lawan nyiro kah pokoknya ditutupi makalahan rum kah betutup. Nah itu yuhammiruh. Ya kecuali mungkin lah amunnya ulam kaganalan pang menutupi nya lebih daripada 2 kulah aja. Cuma amunnya wadah tadi ditutupi. Maksudnya tentunya supaya jangan kemasukan tahi cacak macam-macam ya kalau lah. Dan bahkan minuman pun sebenarnya adalah minuman kalau kita ada lagi di cangkir misalnya itulah penyu putih kah kopi kah itu ditutupi cangkirnya itu termasuk sunat tah. Jangan dibiarkan malam itu kita tinggalkan guring bebukaan. Amun ulama itu memadahkan walau sekadar bibilah sabuting atau sinduk kita halangakan di atas cangkir kayak itu. Itu menutupnya karena bilanya kadar batutup itu aja ada kemungkinan besar karena diminum oleh jin. Oh itu jadi hati-hati itu bebukaan cangkir bangun kan langsung menginum labihan jin. Tapi bilanya ditutupi tadi jin kada mau meminum aja kayak itu walau bibilah bener aja anda kibilah lidi bakas cucuk sate karena wakal diandaki di atas cangkir kita nih misalnya banyunya satangah lagi kopi nah andakilah di atas ayo guring kada apa kan tengah malam bangun diminum misalnya atau banyu putih tadi itu takhmir ini tadi apa menutupi banyu itu gawian Nabi wa yuhammiru. Nah itu sabuteng. Kemudian nang kedua, jadi Nabi nang pertama tadi menyiapkan gasan baudu itu tangan sidin seorang kada mau mewakilakan lawan orang lain. Kemudian nang kedua, wa kana yunawilul miskina biyadihi. Dan adalah menyerahkan itu barang apakah pemberian tadi kepada orang miskin itu dengan tangan sidin sendiri. Jadi bila ada maksudnya orang minta-minta kalah atau kada memberi siapa itu sidin kada mau naik menjurung lawan orang jurung akan ke sita kada mau mesti sidin seorang. Jadi makanya kan pernah kisah ada Nabi kita lagi berkumpul kayak kita ini berkumpul lawan sahabat-sahabat lalu ada orang datang minta-minta datang aja assalamualaikum minta sedekah aja itu lalu Nabi masuk ke rumah imba itu keluar Nabi membawa sakaranjang kurma maksudnya bawa dah kurma lalu dijurung Nabi. Nah langkan kan berarti Nabi menjurung seorang kalau tak jadi sahabat mahadang aja melihatkan aja kadang Nabi itu dijurung nah atarakan situ jak ada mau Nabi seorang menjurung sampai ke tangan orang itu kebiasaan Nabi itu kayak itu. Haka laulam ta'tiha la atatka. Ambillah dah Nabi. Seandainya engkau kada datang, jaka ikam nih kada datang ke sini, niscaya ini akan datang ke rumah ikam. Itu pelajaran juga pulang daripada Nabi bahwa nangaran rajaki kada batah kata lain. Jadi tinggal kita hendak caranya aja lagi hendak dengan hina yaitu minta-minta atau hendak dengan mulia orang ma'atari orang nang menjurung tanpa kita minta orang nang memberi amunnya orang nang memberi kita terima itu kan jadi masalah kita kada meminta tapi nang hina tadi minta padahal sama aja bandanya itu juga sama aja nang halal nang haram tuh tinggal kita aja mun kita jumput nanti orang ada sabar mahadang nang halal haram jadinya mencuntan jadinya amunnya kita bersabar aja dapat aja barang aja dengan bercari atau ya mesti ada bang nangaran usaha ikhtiar atau bergerak ya kalau lah entah kita beribadat gawian kita atau kita mencari bujur-bujur dunia. Di setiap buah barang aja toh buah napakah kurma tadi kalau di Arab tadi ada anggur ada apel ada delima kalau di anu kita ini ada rambutan salak kanas lengkeng. Ujar Nabi setiap buah itu ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim milik si fulan rezeki hadza Bismillahirrahmanirrahim hadza rizqu fulan bin fulan. Di dalam setiap buah ada tertulis Bismillahirrahmanirrahim hadza rizqu fulan bin fulan. Ini rezeki si fulan bin si fulan. Kita kada melihat. Tapi kalau Nabi melihat. Buktinya Nabi memadahkan.
Jadi makanya tadi ketika Nabi membawakan kurma itu Nabi mengingat di kurma itu tertulis tuh ngaran inya saparanakan. Sudah makanya Nabi menjawab nih, nah ini dasar aja ke bahasa kita, ini dasar aja ikam. Aku melihat sudah tulisannya ini nah. Jakanya ikam tuh kada datang, ini akan datang ke rumah ikam karena bila sudah tertulis kada batah takalai. Kan kayak itulah sebenarnya nang kita makan apa-apakah bahkan boleh jadi nasi saben bijian nasi nang tak masuk pada dalam muntung kita tuh, itu sudah bertulisan rajaki kita. Nang mana kada ada tulisannya ya nang jadi rimah bahno tak tinggal di tangan kita berbasuh tangan tak buat di dalam pembasuhan ya Allah bahno ada nang tak tinggal di piring ya nang kada langis tak makannya tak mau saya besapai aja lagi di piringnya boleh jadi itu dasar kada ada tulisan rajaki kita. Nah, kayak itu sampai ke itu Nabi kita memadahkan supaya menguatkan tawakal kita kepada Allah. Amunnya tulisannya kita, walau pohonnya di Cina misalnya aja atau di Thailand, kan ada nang Bangkok nih datang di Thailand, nah ada nang Cina jatuh buah jeruk Cina jadi sorry Cina datang, inya rajakinya kan sampai kan kita makan. Yang tetapi boleh jadi kita bertanam apa? Kita bertanam apa? Itu kada kita nang memakannya karena masing-masing buah ada tulisannya nih rajaki sian. An cuma kan jadi masalah. Itu kan jadi sedekah. Amun kita bertanam. Jadi makanya ujar Nabi tidak menanam seseorang akan satu tanaman. Lalu siapa aja nang memakan daripada tanamannya maka akan jadi sedekah bagi orang nang menanam sampai hari kiamat. Maksud sampai hari kiamat sampai mati tadi pohonnya entah selamanya berbuah. Walau nang memakan itu jadi niatakan gitu aku nih bertanam nih kalau bisa bertanam tuh ini siapa-siapa kakek nang memakannya cuma aku hendak dapat pahala sedekah. Sampai ujar Nabi burung nang memakannya dapat kita pahala. Atau binatang nang lain ada musang memakan tupai, memakan manusia, bahkan sampai kepada diri kita sendiri. Jadi namanya kita memakan dapat juga pahala nang menanam padahal nang mamutik ya nang bertanam. Cuma sampai ya kisah nang tadi tuh kada nang bila inya kita kada berpahala tuh kada sampai kita nang memakan itu pahala nang menanam dapat, tupai nang memakan pahala nang menanam dapat, maling nang memakan pahala nang menanam dapat gitu. Itu nyamannya sebujurnya kita nih beribadat maka kayaknya jadi pahala aja asal kita niat kita bujur aja. Waqala sallallahu alaihi wasallam hadis berikutnya lagi. Laisal miskinu alladzi tarudduhu tamratu wat tamratani. Bukanlah orang miskin yang menolak akan dia oleh satu biji kurma atau dua biji kurma. Ada orang minta-minta lalu diberi kurma sabiji bejauhnya, ada nang itu dijurungi dua biji bejauh. Bukan itu ujar Nabi orang miskin nang sebenar-benar miskin, walau itu miskin juga. Maksudnya kan ada orang minta-minta, ada nang diberi orang 100 rupiah, ada nang diberi 200, terima kasih aja pada diberi orang sudah gitu, apalagi sampai 1000 memberi 2000 banyak sudah. Bukan itu nang orang miskin. Arti miskin sebenarnya orang nang perlu dikasihani, perlu dimarasi. Wal luqmatu wal luqmatani, diberi sesuap atau diberi dua suap lalu inya bajauh, bukan itu miskin nang sebenarnya. Innamal miskinu, hanya saja orang yang miskin yang sebenarnya al muta'affifu, orang yang menahan diri daripada meminta-minta padahal inya sangat memerlukan. Orang nang menahan diri supan padahal seorang nih parlu benar kada dadang dimakan-makan, anak kalaparan, bini kalaparan, tapi inya kada napa yo supan kada tah kada sampai hati kan ngarannya napa ya kada kuat lah hatinya nih asa kada bemuha amun bepipinta makan tangan jadi apa ditahan balapar aja itu nang ngaran memberi maras bujur-bujur. Nah kayak gitu. Jadi maksudnya pulang di sini jangan sampai kita sekadar nang datang meminta itu kita beri sambil beli lihat ada sebenarnya nang lebih memerlukan daripada itu. Karena nang ini belum tentu memerlukan tadi orang nang sudah pas itu kamari bawa pipinta aja guyarnya sudah terbiasa ya kayak muhanya tuh sudah jadi. Muha sudah jadi. Memangnya ada nang muhanya belum jadi. Ini nang di dalam Al-Qur'an itu
Wa fi amwalihim haqqum ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Nah, kata-kata mahrum itu di dalam harta kita, di dalam harta mereka itu ada hakun. Ada hakun lis-sa'ili wal mahrum. Di dalam ayat yang lain haqqum ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Ada bagian tertentu bagi orang nang meminta dan nang kada meminta. Itu arti mahrum. Jadi supaya kita jangan artinya membatasi lawan nang meminta aja. Di sini maksudnya kayak itu, kita nih diberi Allah mata, diberi Allah betis, diberi Allah tangan, diberi Allah otak, nah 4 macam. Diberi mata beli lihat, diberi otak berpikir, jadi dibeli lihat, nah melihat oh ini anaknya banyak, penghasilannya sedikit, kelihatan aja pulang daripada kelakuannya anaknya aja, bilang tapi bebaju, mainan di tanah aja, kada ada isian mainan kayak anak orang, sekolah gitu. Bukunya salah lambarannya, jalan batas saja, sepatu gitu, ada macam-macam, kelihatan aja orang susah, kelihatan banget. Tapi nya kada pernah meminta-minta. Sebenarnya orang ini memerlukan. Nah itu berpikir, berjalanlah batis kita ke situ, calokakan lawan tangan duit jurungi ke situ. Itu al-mahrum, karena orang nang tertegah daripada harta dan kada hakun meminta-minta. Jadi miskin tadi jangan sampai kita melihat orang nang meminta-minta aja. Banyak orang miskin nang kada meminta-minta, itu lebih memerlukan daripada nang meminta-minta. Lalu iqra'u in syi'tum. Nah lalu Nabi kita memadakan, bacalah ujar Nabi. Ini Nabi kata coba dalil Quran, dalilnya atau cuma ini Nabi memahami ayatnya, yaitu ayatnya la yas'alunan nasa ilhafa. Nah itu dalilnya nang dipakai Nabi itu, la yas'alunan nas, mereka itu tidak meminta-minta kepada manusia. Kan sampai di sini aja tanya kada mau meminta-minta, berarti padahnya parlo. An ilhafa itu dengan memaksa-maksa, arti ilhafa berulang-ulang atau memaksa-maksa, minta sekali, minta 2 kali, atau minta berpaksaan pada diberi kada amrih, meminta itu ilhaf ngaranna. Ada ini layas alunas, makinnya ilhafanya itu amannya kada meminta sama sekali. Dan bahkan meminta nang kada berpaksaan yang kada juga, apalagi nang berpaksaan. Jadi nang di garis bawahnya itu sebenarnya layas alunan nasnya di situ, ilhafa itu sekadar tambahan benar aja. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yaksu musliman, tiada daripada orang Islam yaksu musliman, memberi pakaian kepada orang Islam nang lain. Nah ini pulang kisah bersedekah pakaian, memberi tapeh, memberi baju, memberi kupiah, barang aja lagi kalau bibinian memberi jilbab, memberi gamis, nah pakaian busana muslim. Tidak memberikan seorang muslim akan pakaian kepada muslim nang lain illa kana fi hifdzillah, kecuali adalah nang memberi itu dipelihara oleh Allah, dijaga oleh Allah azza wa jalla, madamat alaihi, selama atas orang itu, orang nang diberi tadi minhu, daripada pakaian nang diberinya ruk'atan. Napa ruk'ah itu? Satu potong tambalan, sepotong tambalan. Ini bajunya hancur sudah. Lalu ada bajunya nang lain, bajunya nang lain pulang kada nang berian kita, tapi rabit diambilnya nang bekas berian kita nah hancur gasan menambali, tetap dipelihara Allah tambalannya itu ada, pakaiannya habis sudah. Jadi artinya selama nang kita beriakan dipakai orang, selama itu kita dipelihara Allah. Jadi ini bagus juga lah bersedekah pakaian di dalam pemeliharaan Allah. Dan selama pakaian nang kita beri tadi dipakai orang. Nah, jadi memberi itu nang anggaran orang tak pakai juga pulang tuh ya, kalau lah nah, anggaran orang kada tak pakai kada usah diberiakan. Al-athar wallahu alam, situ aja lah. Qala Urwah ibnu Zubair, nah ada pengumuman lah titipan dari